Agiah ang, ang ma siko lah. Tangah. Aden siko ka mojek ah. Ang tukang ojek siko ko? Yo, baa tu? Oh. Baa namo ojek offline ko? Kek dak ado doh. Marah ko. Jam 4 pagi ni lalok siko lai. Ado orderan dah. Baliak ujuang eh. Tu mano ado doh, baca dulu, Bang. Semang ko. Lah daftar. Daftar ko. Jadi apo lah, Bang Bul? Oh, nan preman simpang nan apo tu? Yo. Ambiak pirang nan ganteng cek urang tu. Alah cari eh. Oh, gadang-gadang gaya setiap mah. Woi. Pila lah daftar den. Daftar. Sia namo ang ko? Tahu doh. Ya, tantu namo ang doh. Sia namo ang? Silai, baa tu? Ya, Erik ah. Udah nggak den stek. Oh, udah, kai. Udah ni padang rumah. Woi. Pasipan kapalo ang. Alah, muak tingga siko lah. Oi! Oi! Jangan lah. Balai. Tahu lah. Siapa? Disuruah den bauda tadi. Suruah bauda. Ya. Mano sia? Mano yo den? Ai, ang samo main kelereng jo den mah. Tu ayah den tu mah. Ang sia? Ang jaleh lah, ang tu ka den ya. Ah, ya. Dai, dai, atur, atur, atur. Doi. Bolok ayam. Jaleh bantu ang. Dapek sewa tu. Dapek sewa tu. Di ujuang ni sampai ujuang ni nah. Baliak mari dia, dapek lah. Dari pagi sampai dapek ah. Galambek muncuang pun tinjang ang mah. Iya. Urang baru tu baliak, ayo cari eh. Beli masak makak ya. Hah? Makak lah. 2.000 sajo, Bang. Ah, mana siko? Ya. Itu doh. Den lemo lawan ang tu ulang poso lagi. Kamu cakap lah dah. Ado poso dah. Ah, den lemo poso. Ang poso ang mah. Ah. Baru poso, kai. Anu poso. Tang ikut ni, nak poso dah. Ada nak kawan juang dah. Kawan juang. Gigit ah. Batua. Lamo sakali ya. Digigiak baru. ST12 mah. Macam galai. Aduh, itu siapa? Ah, ini panjang lah. Kan dia tunjuk urang tadi, bah. Kasih lah, kan. Dia dah ada di rumah, Arif. Deket nang bunci ayam, ah. Nak ojek kah? Oi, deket nang bunci ayam, ah. Deh, pandai payah lah ini, ah. Oi, ko siapa, ah? Bantu lah. Siapa lah? Baru tibo, oi, kadang-kadang tu. Deket nang bunci ayam. Ndak peduli den doh, cek ayam, eh. Penting cek jaket den doh. Nah, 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 cek tu, nak. Samo doh. Erik, budak, sek gadang tu. Sini, Bang, gua. Juga, juga. Disuruh lo kau budak. Ganteng. Disuruh lo. Dah, dah. Ini, Wak, urang dareh, urang dareh di komplek ko lah. Hah? Urang tahu lah, mah. Pak RT tahu awak dareh siko. Inyo yang paling dareh. Pak RT tu, kok. Kok? Nah. Kok? Nah. Oh, tibo lu, mah. Ya. Tu. Kok nak kon ketek ang, kok? Eh, pagi dia capek tu, lari mari lai. Bantuak di kakang tu, bantuak, eh. Ket ado do tu. Balai. Sebenarnya lai nunggu sewa tu, siko lai. Tak tahu tu kan. Ang tu udah-udah ka, baco udah-udah. Double lah. Bang Bul, ya? Ya. Ado ni, Om, ah, kadang-kadang ya, api badan takuik. Tak. Takuik den temu, tangkan rumah den. Tak bisa aja rukun urang. Ang ni adik Bang Bul ko? Ang jauh ko. Adik Bang Bul ang. Adik Bang Bul ang. Kuciri entang ni adik Bang Bul ang. Ari lah sore tu ah. Kamal ka jadi pangkalan tu. Awak ka main band ah. Kawan ko ndak manjapuik. HP ndak lo takana ambo doh. Gila pakak. Malam dingin mambalui angan. Hah, udah aku lihat tu. Tanyo awak lidah aja tu. Dah, assalamualaikum. Ayo, ado. Tanyo awak lidah, di ma pangkalan ojek siko dah? Ah, gaduah samo apo ko? Sampai ka bawah tu lah. Ayo dah, makasih dah. Ayo, ayo. Sampai dah lai. Tanyo nyo, awak ni sering eh. Nak puaso antahlah salasai ni. Hah, ko pangkalannyo. Dari tadi den lai. Panik tu sagitar. Tahu lah, Facebook, Facebook aneh-aneh berita tu. Ha, banyak dihoak kan. Jadi, COVID-19 tu, ah. Oi, siapa? Oi. Oh, oh, let's go. Kaba, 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 kaba dah. Ojek dah. Ojek dah. Dah, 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 dah. Bingung awak dah, onda ancak-ancak tu sado. Ah. Sewa, oi. Sewa, eh. Ancak, ah. Jikun tu awak tu. Jikun tu awak, ah. Oi, ancak onda tu. Ah, undang tak balampu. Harus, harus dengan. Kamu deko sampai yo ka bumi turun urang. Ah. Rancak dah. Ah. Oi. Ah, onda, onda lamo ni. Wih, dik, ah. Oh! Ah, onda tak iduik tu. Ni onda ojek tu ancang. Di lasah. Ada betul tak? Oke, lah. Ado urang ojek ini ko. Bali pabukoan ini ko. Ni ojek ni, nak. Ni ojek, nak. Tek, tek. Tadi tek lah, kapo cek ni, tek, tek. Lah. Tek, tek. Malawan, bah. Kapo? Ko, ko. Antar tek, bukan cek ah. Lah, nio deh, no. Ah. Dak. Tek, tek. Capek lah, antar ko cek ah. Ko barang main ko. Ah, kau cek, no. Capek lah. Kan tek kau. Antar ni cek ah. Antar den. Jondang bara. Jondang bara. Apa? Kan tek je ah. Capek lah. Capek lah. Takancang ang, tek lah pandai lah. Kama tek? Bali pabukoan. Bali lah, tek. Tek. Ni nak tek. Jadi. Tek. Tek. Ang ini yang lah tanang lah, ang balian ang tek sorang, ang tunggu siko yo. Ang tunggu tek ah. Ang jatuah bawah. Eh, Tuhan, nak basa-basa, nak ka dapek den ko do. Eh, sayang Tuhan jo den ko. Dapek lah ni. Dah, tek ah. Ah, ang tunggu. Aduh. Dapek sewa sanang nah. Iyo lah, eh. Kau lun pek sewa lun, nah. Apa, eh? Kau pek ah. Pitih ndak ado, baju kau kan. Kok bih lo. Yang kuniang mah buang. Sun, kau cek dah. Mama, buat teh ni. Batu, batu, kah? Main teh ni. Hah? Batu. Jatuh lah benda. Kerja saya. Boleh, Bang, boleh, Bang, boleh. Siapa pun lah. Pulang lah. Yang pulang maghrib hari ini kan buka lah. Varian, varian, star. Star, star. Ada. Varian dak udah-udah lah. Cak, awak dapek nyak, Bang, ah? Awak dapek, Bang. Kau pek sewa, awak dapek sewa. Varian cepek. Pado den ambo banda awak. Nanti lo. Dah liang kok deh. Kecang lem. Ndak mau baik. Cak. Hei. Mudah-mudahan acara awak lancar lah. Kami patuju. Urang nilo nali, nan dielo sapanuah halaman. Sayang dia agak kotak jadi. Ancua luluah lah Gunuang Pasaman. Kok ka berang, kok ka diam.